Selamat hari Minggu manihita sudena. Maret dehita saya buku ede nomor 12 Al-Sada dot tablatulu. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu diperbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Aibana hapatean jala pamulaan ninasa na adong, natamado ibana di natinongton na torop anak Tuha sangapon, pardengkaton sun iduk ni hanguluan nasida, mar hite-hite hapor suhon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon nungan ditatap ho hami bang somon adang majua ho mangaleon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa asa taonon na haleaon do siak nibagi sahat rodi hau na pernah silang saya tupai hami marite asi roham asa margogo hami jala marbenge ni roha songon anak haolongan ni rohami di aka si taonon asa marsangak goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi perbadia mar hite hami. Amen. Tuhan, tunggu
Pati ni debata dihita di hari Minggu sadarion, ima pati parjolo sahatu pati paupaton, pati parjolo, au do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi merakup au bahenonmu debatam, pati paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumarunmu, manang ahan na di Banua Gijang do na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di turu ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan, patik patuluhon, dang jadi dohonon guarin debata, ianggo soture dalanna, aihona uhum do sogot akka na marsineang di guarna, patik paupaton, ingot hamuma pabariaon ari minggui, dinaonom ari maula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam, ai dina onom ari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai, jala di perbadiai, ido sahatna, atau rak mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patitni. Amen. Tato potima dosata tuadupan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, para siroha jala pertaluk niroha, jala nabasar doho, saya merpangulahi maroham midahami, dibaheni, saya sama sudi dosanami, dang adong nahu pasangapon hami, dukon ni asin niroham, hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pasangasaon hami tujolom, dibaheni, pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa, ala ni pangalaw siyot tado ubahen na tartulang Kristus, jala binahen ni hajahatod do ibana mabugang, ape tu ibana pisang-pisang hap parhitean ni hasonangata, jala binahen ni bugang na malum itahilala, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Amen. Tangihon ma hatani debata epistel di minggu estomihi sadarion natar surat di Matius 10 ayat 10 sahat 20 ope tangihon hamuma upama taringot tu panaburi Tuganup na umbege hatahara jauni anggo sodiatusi rodo parjahati mangarapasi nasi turhon turohanai imana sinaburhon tu dalani alai na sinaburhon tu na batuauni ima na ubege hatai gabe manigor lasma rohana majakkon alai dang mararat bagasan rohana parsatokinan do ibana ai pitor targasip do rohana dina songgop hapursuhon manang pangaleleon siala hatai alai anggo na sinaburhon tu parsihupiani ima na ubege hatai gabe pakalasohonna di akka na dihasianganon dohot hamoraon si pangasi ido mamisati hatai jadi dang saut marparbue alai anggona sinaburhon tutano na denggan ido na umbege hatai jala diatusi lausi do na saut marparbue ia parbue na 100 lopit do na deba ono 10 lopit do na deba 30 lopit anggona deba ido sahatna martua do akan tumangion hatan di bata jala na piapsa. Amen. Sa
tidakkon maha porsiao tai songon na ya tidakkon idongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsea ide bata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siato di perbadia andorang suabubuan ido tuhata na tumamuan ni marnitus di paghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogon haswatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanaon manguhumi hal na mangolu dohot na mate au porsea itu di perbadia jal adong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak nau mate dot dihanguluan na sora suda. Amin. Selamat hari Minggu madihita salhutna manginam. Tabigema titing namasa dihita di bagasan sa mingguan. Naparjolo titing namaragam. Goar ni minggu ta sadarion. Minggu estomihi. Jalan agabe topik ni minggu ta. Firman Tuhan tidak akan kembali dengan sia-sia. Dang mulak boti hatani debata. Napaduahon persembahan ibadah di rumah manang pelian perminggu di tongan di bagas molo adong tapatupa pelea di permingguan di bagas tabe ala situasi pandemi COVID-19 tapasahat ma tu situa wek tabe manang takirim tu rekening ni huria nomor yang tertera HKBP Immanuel Berry cabang Iskandar Muda. Napatuluhon persembahan ke depan manang pelian tujolo hobar tual manak HKBP 2022 tu minggu nanang ro tanggal 6 Maret 2022 mar pelian tujolo dehita mabahet tu pakta tu ulaun kategorial ama HKBP napapaton namoding na di hari Selasa tanggal 22 Februari 2022 nunga jumolo maru jungolu sada ama situa J Simajutak tutup umur 20 sada tahun nani habaluhon ni inata situa SN Boru Purba Sian Huta Jalan Sebrantas nomor 27 Medan Wek 4A tuhat tamana mangapuli sude keluarga nati nenggalhonna duk sidung permingguan sian pukul 10.15 WIB di Patupa Huriata do acara pangapulion tu keluarga laos pasahaton sosial ni huriata alani ria mahita madohoti parhalado dohot ruas nama dohoti acara pangapulion ni nomor 5 maka tidak kon haporsiaon atau menyaksikan iman A pada hari Senin tanggal 28 Februari 22 akan dilaksanakan pembekalan iman kepada anak-anak Parguru Malua yang belajar CD bertempat di gedung sekolah minggu masuk pukul 10 WIB sampai dengan selesai. B. Direncanakan maka tidakon haporsiaon pada hari Minggu tanggal 13 Maret 2022 bagi anak-anak yang telah belajar secara reguler. C. Pada hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022
diadakan ujian tertulis, masuk pukul 14 WIB, bertempat di gereja. D. Pada hari Minggu tanggal 6 Maret 2022, diadakan ujian lisan di hadapan masing-masing orang tua, pukul 14 WIB, bertempat di gereja. E. Pada hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022, diadakan gladi resik atau JR, masuk pukul 14 WIB, bertempat di gereja. Jadwal pertamiangan di gereja Dohot Parhobas, Tajah Beba Manginang. Jadwal persermonan di Ganup hari Selasa Dohot Jumat, Parhalado Guru Sekolah Minggu Tajah Bema Manginang. Jadwal persiajaran guru sekolah minggu, Parguru Sekolah Minggu, Parguru Malua Jadwal persiajaran Parguru Malua Tajah Bema Musia Manginang. Dewan Kononia Seksi Ama ngadong son latihan korna, latihan kor Jumat pukul 20 WIB, gedung sekolah minggu. Dewan Marturia Tajah Bema Tong Amanginang. Dewan Diakonia juga Tajah Bema. Pembagian celengan keperluan huria. Nah, di hari Rabu 9 Februari 2022 di acara pertamiangan nunga dipasahat secara simbolik tu utusan niruas di Ganuwek Marhiteon mardalan maakasi tua tu bagas niruas di Ganuwek laho pasahaton celengan las rohata laho manupahi huriata dohot panitia pembangunan marhite program pengisian celengan di tahun 2022 on. Ulang tahun kelahiran dan perkawinan Jemaat HKBP Immanuel. Penatua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 28 Februari 2022 sampai dengan 6 Maret 2022. Panjang umur, sehat selalu dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun. Dibereng Yesus manasida huhut madidok anggo di jolma daktar baheni aledang songoni di debata aisa luhut nado tarbahen di anggo debata tersurat di Markus 10 ayat 27. Nomor 14, 15, 16, 17, 10 sia Tajah Bema Amang Inang. Nomor 20, jemaat yang sakit di rumah sakit maupun di rumah Ndang Marsahid dirawat di rumah sakit di Tongani Bagasta, Naparjolo, NL Boru Pak Pahan, W1B pemulihan di rumah, Mikael H. Rinanda Simamora pemulihan di rumah, M. Feni Togatorop, W7 pemulihan di rumah, Selin Panjaitan, W7 pemulihan di rumah, kemudian Inang Nyonya Hutauruk Borugultom pemulihan di rumah, WEK 2, dengan Jessica Boru Sitorus pemulihan di rumah. Nomor 19 kita baca sendiri Amanginang. Keuangan dapat kita baca sendiri, kiranya yang sudah memberikan semua naung berpartisipasi di sude ulaun di huriata baik material maupun gogo saya di patu-patu hatam sude saya di pasu-pasu sude akan nanyulan di tangata mau lihat tema dihita martamiang mahita totong do madok mau lihat hami Tuhan di sude denggan basa dohot pasu-pasum naung nilehom tuhami sian tiki tu tiki di pasahat ho tuhami sahat tu tikion Tuhan boi hami marhahi pason jalan marpungu di tongan di bagasmon rak mamuji pasangapo laos madok moliate di pasu-pasum Tuhan nak pe si pataro aka tantangan hamaolon manang akka persoalan di ngulu nami alai hupar hatutu hami na didongani hodo ngulu nami mardalan ari-ari nami
saha tu sadarion. Say patau ma Tuhan parpunguan namion, gabi sadadalan lampagada dohot pangartoguhon, hapor siyon nami tuho. Madala ni ngolu nami, tuari na mangihot Tuhan. Alani Tuhan, jalo ma, hamalayot nami dohot pamujion ni rohan nami tuho. Marhite tangiang, marhite ede, pamujion nami tuho. Nang naposom, nanaing patolhason hatami tuhami. Saya jari, parsahalay, pinalaho makatahon, asa hasitongan ni hatami, marsaringar di huriam, gabi hamuliaon, hasangapon, jala tarulahon hami, di roha, nang di pikiran nami Tuhan. Laos gabi hagogon nami Tuhan, tarlobi, madalani ngolu nami, tuari na mangihot. Suang songoni Tuhan, say pasu-pasu, jala parbisuhi, pasada masude ruasmu Tuhan, nangak kaparhaladom, asaw nang sumurut hami, lao mga sahon na sitongan mi, ditongan ni huriamon. Terlobi Tuhan dongan namin naposom, na mga dopi hamaulan di tikyon. Baik dihurion, manang dihurian na asik pe Tuhan. Imaala ni hagogo ni portibi, nang namanggosa-gosa ngolo namin siyan ho Tuhan. Tuho maupasat hamin na sida tuho. Asa dongani jala urupi pargogoy, asa marhite akka na masaot Tuhan. Pataridahonom mo hasangapon mo dito nga ningolo nami. Tuhan, jala marhite sude parsolon nami. Gabi patugo ha porsyaon nami. Nang naposom, mangalo hagogo ni sibolis, nanayng mangago hami, ruas na pahaladom, dito nga ni huriamon Tuhan. Ay anak kon nami, parguru malua di tanggal 10 Maret 22 pe Tuhan. Suang songoni nang sakka ni huriamon Tuhan, say pasu-pasu masudi rencana ni huriami. Tuhan, nalau patupa ka program pelayanan marhite sude program ni huriamon dope hami Tuhan. Ima program nanau korencanon hami di huriamon Tuhan. Suang songoni do nang kegiatan na mabohali parhalado laho melayani di tongan ni huriamon na marhite sermon di ganup ari siganup minggu Tuhan. Suang songoni do ulaw na mangajari sekolah minggu dohot parguru malua nang akka remaja nang naposobuluk pe Tuhan dohot akka pungupunguan ama ina program pembangunan di huriamon Tuhan dohot sude akka rencana ni tongan ni huriamon asa marguna mabohali ngulu dohot haporsyaon nami tutiki na mangihu dope Tuhan. Tuhan hubuan hami dope tuho dongan nami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton ima di dongan nami NL Boru Pakpahan Mikael Simamora Feni Togatorop dohot Selim Panjaitan manang dongan nami naso huboto hami Tuhan na sedang menjalani perawatan di Tikyon. Tuhan, say pasu-pasu masude na sida asa marhite para medis dohot ubat na dipake na sida boy tumibum malum sian parsahiton nai jala parguguy urupi nang sude keluarga sude na majagai Tuhan asa marhite hamalumon ni sahit na sida boy mahami marsaor muse ditongan huriamon Tuhan mamuji pasangapon ho tuho tutiki na manghut Tuhan suang songonido Tuhan hubuan hami dongan nami situa boru purba Tuhan ima alalungun rohani na sida Tuhan alanong nialakmu amang situasi majutak na nihabaluhon ni imana Tuhan alani Tuhan lehon mapos di roha di mana Tuhan urapi mana Tuhan lehon hahipason asa tumibu imana malum sian halungunon ni rohana Tuhan. Tuhan songon-songon hidup Tuhan mangido dope hami gomos tuho asa lampadaw mo maakasahit kopit siat tongan nami Tuhan jala pasu-pasu masude usaha nami padahon sahit sian hami marhite
aka program vaksinasi, dohot aka ubat pe Tuhan, asa marhite salpu masahit COVID-10 sion, siatonga ni portibion. Tuhan gabe boy mahami marhahi pason, mangula aka ulaw nami. Suang songoni ma Tuhan nang dongan nami na marulang tahun pernikahan. Dohot ulang tahun kelahiran di bagasan sa minggu Tuhan. Asa marhite patabani umur nasida, lamtang hapor siaw nasida, jalalam tabalas ni rohani nasida. Tuhan, lehon magajang ni umur dohot hahi pason, dohot akka narikot di parangolona, tuari na neng mangihut. Jala tu sude hami Tuhan, hami na pungu di joromon, lehon madi hami pasu-pasu, asa marlas ni roha hami mulak sian bagas muna badio Tuhan. Suang songoni Tuhan, di aman nami manapang pasaribu, naung renge parsahiton na Tuhan. Nuaeng Tuhan di bagasan, renge hian sahit na Tuhan, alani Tuhan. Tolong Tuhan beri kebaikan padanya Tuhan. Homale Tuhan mamutusan, ahan hobar tu amang namion. Suang songoni Tuhan, pasu-pasu ma sude akka ruasmu, nau pasahat pilihan na, lahu mendukung sude program nuhuria mod Tuhan. Parbisuhi manak sude parhaladom, mamake akka pilihan ni, lahu patibulhon harajonmu, ditongan di pelayanan ni huria mod Tuhan. Tokin nari naing begyon nami mahatam na naik patol hasto ni naposomi Tuhan, pasu-pasu naposomi, jala parbisuhi, jala ho manamakatay marhite ibana, asa hasitongan ni hatamima, tol hasto hami, naboy gabi patoguhon hapor siyaw nami tuho, jala gabi hagogon nami, laho manguduti sudia ka ulaw nami tuho, tuwari na mangihut ali Tuhan. Masay gudang do naik pasahaton nami tu julom Tuhan, alay mo lodang tarhataw kami pe, sudi aka pangiduan nami o ditikyon, tuho Tuhan sadarion, say ho mapasikopo ni saluhut na, digijang ni saluhut pangiduan nami o Tuhan. Gudang do aka dosa, naong niulaho kami Tuhan, jumulo sesa dosa pangalosyon nami, dopak ho nang maradopon do nga jolma pe, Tuhan, asa tamahami di jolom, jala tamahami majalo pasu-pasumi, say jalo matamiang namyon, pangiduan namyon, naong upasatami, holan mga sahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, mauliati madiho Tuhan. Amin. Mari dihita hupa pungu pilihan 1A 1B. Allah
Martang yang mahita Ido tutu ale Tuhan debata Jakoba hatam nabadiei Ido nagabe hanguluan nami nagabe hadamion di hami dohot haralas niroha di hami akan amarsak pasuruhan nami Tuhan marhite haroro nami di bagas corom nama uas nama ledo hami di hatam nabadia nanaing tangi honon nami alani pasikop las ni rohanami marhite khatam nanaing tangi honon nami makuling maho Tuhan nungarade hami tumangion hatam amin. Horas madihita mulai tema huriana hina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus amanami inanami nang dongan naposo bulung saluhutna kita nama dohoti parmingguan di hita di bagasan obason baik hita na di garijaon manang hita na adong secara online amang inang adorang sohujah hami hatani debata di hita nagabi ojahan di hita di mingguta sadarion usukut johamu saluh nama inang seak do tahe hamu sehat do sude luar dalam dang merga busamukan tutu sehat molodang sehat dang mungkin tu garija hita teh teh manginangkan alani asa marlasni roha hita macakon hatani debata marhite parmingguat tahun asa sikop harurota hitung-hitungani parmingguat tahun hatani debata ima di minggu estomihi di hita songon topik minggu firman Tuhan tidak akan pernah akan kembali dengan sia-sia dang mulak boti hatani debata natar surat sian buku panurirang Jesaya bidu 55 mamuka maisian ayat 10 satu ayat 10 tolu hujah ma di hita tapayutiuk ma di bagasan rohat tahbi songroma di dok hatani debata tikting madokon parsaulian asini rohani debata ai songon hadada buni udan dohot ambolas sial langit jala dada mulak boti tusi dan jolo diborno hitanoi jala dipagabe asa martupuri jala dilehon boni tu halak panabur dohot roti tu halak na mangaton ikon songonido hataki naruar sian pamangaku dang mulat boti tuau ikon bahenon nado lomo nirohaku jala majadi tuna utongos ai ikon di bagasan lasni roha hamu borkat jala di bagasan hadameon hamu pataruhon pangyaron ni akadolok dohok robean suarana marolopolop di jolomuna jalan asahau di ladang martopak-topak tangan sikak ni tada-tada tubuh ma sapinur jala sikak ni latong tubuh ma bunga nakucus ima bahen barita di goarni Jakoba bahen tada saleling-lelingna naso olo habar ima sahakna amanginang huriana hina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus terkadang di nama dalani perdalanan ningulut tahun hidang sipata olodo timbul keragu-raguan di bagasan rohatta nama dalani ngulut tahun ate olodo sipata ta pertanyaan tutu adong do tahe Tuhani apakah Tuhan itu benar-benar ada na mampu do Tuhani tahe mangurupi halak na targogo di bagasan nguluna na boy do tahe Tuhani mangalehon lasni roha dia kahalak na satia tu ibana sipata olo do tubuh akka suku-suku si songoni di bagasan rohatta Allah wa satarok kosongoni amang inang Allah sipata
boido secara nyata kita lihat atau bahkan kita alami sendiri. Di sarana godang do halak akan burju gabe menderita. Godang do halak na setia tutuhani alai setiap harinya di perjalanan hidupnya imannya selalu diuji dengan berbagai persoalan yang dia hadapi. Sahalak pertangi yang doi bana di bagasan nguluna alai boasa justru godang parukilon na diadopi ibana. Manang sahalak na setia doi bana tutuhani na marhaposat tutuhani ibana di bagasan nguluna alai boasa matutu songgok sahi sorimago itu nasidah bahkan langsung mate keluarga nasidah. Banyak juga hal keraguan-raguan yang lain juga amang inang naboi tubuh di bagasan rohata di pikiran tahun boha adong dolabana autong marhaposat tutuhani adong do HP labana do peau porsea di Tuhani HP selalu kehidupan saya diuji setiap harinya. Merleba do ngulu di bagasat Tuhani manang down. Wajar do si songoni tubuh suku-suku dihita. Dan hola kita manginang bangsa Israel ipe adong do tubuh suku-sukun keragu-raguan di bagasan rohana sida hati hai ala dipakilalah rohana sida bawasana songon na terbuang nasida songon naso diatureho bengolu nasida songon naso adong be jalan atau janji keselamatan yang akan Tuhan berikan kepada bangsa Israel dinanti-nantikan mereka keselamatan dari Tuhan tetapi tak kunjung datang. Kapan? Adiga do ro pangurupion siat Tuhan sehingga penantian itulah yang membuat mereka ragu-ragu tidak percaya kepada Tuhan. Alai moleate ma hatani debata naung taja hanakin moleate ma di hatani debata na di pasahat debata marhite panurirang Jesaya Allah kembali meyakinkan iman kepercayaan bangsa Israel yang pernah terpuruk, yang pernah merasakan keraguan-raguan, yang pernah merasakan dang marlaba BHP, maka porsei Tuhani ternyata mereka diyakinkan kembali oleh Nabi Jesaya di sini amang ina. Boido anon, jala onnesida do anon, jala onnesida do lasni roha. Mereka akan bisa merasakan keselamatan yang sesungguhnya dari Tuhan. Marhite imamolo dilului nasida Tuhani di bagasan nguluna molo mereka berseru kepada Tuhan, mereka mencari Tuhan di dalam perjalanan hidupnya. Tentu calon nasida mah pangurupion nasihat Tuhani di bagasan nguluna. Itulah yang diharapkan oleh Jesaya. Naboi do jalon nasida haluaon pembebasan di dalam hidupnya ketika mereka benar-benar mencari Tuhan, mereka benar-benar berseru kepada Tuhan. Jala ainasa na dihatakot Tuhani dang ulak buti songot topik minggu dah. Apa yang sudah Tuhan firmankan pasti itu akan terjadi, pasti itu akan terlaksana, berhasil dan tidak ada yang sia-sia di dalam Tuhan. Ironakin di ayat 10 na di gobar hod di siamang inang ai songon hadada buni udan dohot abolas yang langit. Tidak ada orang yang tahu itu kapan terjadi. Molo di ayat walu doh ayat siye ngata bereng ai dada pikiramu pikiraku ninna. Dan adong nabui madodo pikiran ni Tuhani. Songon hadada buni uda doh abolas siat tano siang langit. Inna nama morno hitano tanah yang kering, tanah yang tandus akan menjadi tanah yang subur. Itulah pada saatnya ketika apa yang difirmankan Allah itu akan terjadi, yang sakit sekalipun akan menjadi kebahagiaan bagi orang yang percaya. Alani ido dipaingok si Jesaya marhaposan supaya mereka mencari Tuhan, berseru kepada Tuhan
di setiap perjalanan kehidupan mereka, sehingga di ayat 12 itu koma dungi di pasau Tuhan ima baga-bagana di naung kurang lebih 70 tahun nasida di Habuanga Babel dungi pada masanya, pada saatnya apa yang difirmankan Tuhan di dalam firman ini itu akan terjadi. Mula manasida tu tano na di baga-bago Tuhan ima tano Kanaan Jerusalem nai baru tusima nasida dibuan Tuhani di dalam kehidupan yang bahagia. Ujungnya di ayat 12 nakin ala nunga di baga-baga Tuhani apa yang dia katakan akan terjadi marolopolok marlas ni roha martopak-topak mana sida nakin di ayat 12. Bahkan alam juga tadi semuanya martopak-topak suara marolopolok inna doa kadolo semua bersuka cita. Bahkan di ayat 10 tului semua digantikan Tuhan, dari mulai semak duri, dari ratapan menjadi berkat, dari kutuk menjadi pasu-pasu di lehot Tuhani ima molo sai dilului nasida Tuhani molo sai mencari marseru, mereka benar-benar berseru kepada Tuhan. Maka apa yang Tuhan firmankan, apa yang Tuhan katakan dalam firman-Nya, maka itulah yang akan mereka rasakan di dalam kehidupan mereka masing-masing. Huria nahina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, hati hai ketika Tuhan meyakinkan bangsa Israel ada keselamatan, ada pembaharuan, ada kasih karunia yang baru yang Tuhan berikan kepada bangsa Israel. Pada saat ini juga menginang ketika kita datang ke gereja ini, ketika kita bersama-sama mendengarkan firman Tuhan pada saat ini, Tuhan juga meyakinkan kepada kita bahwa apa yang sudah Tuhan janjikan, apa yang Tuhan sudah ucapkan kepada kita pasti akan terwujud. Amin. Pasti saudo baga-baga ni Tuhani dihita na porsea tu ibana. Ai dang perjanji calling Tuhani. Dang paromong kosong Tuhani. Dia tidak pernah berbohong dengan apa yang sudah dia ucapkan. Aidak kea mergabus Tuhani dia kahata naung dihatahon ibana. Tuhan pasti akan menepati semuanya. Ima na setia do Tuhani si haposad do ibana. Marasing madot tita te manginangkan anggo hita na boy do pe hita boha janji palsu merjanji kolik kita paromong kosong manang nahoda holan si godang hata na boy do pe nuaing tarok kontoe ma apa yang terjadi samamu saya setia menjadi temanmu. Ape dung roak kana masa bisa saja dia meninggalkan temannya. Toe ma sampai kapanpun aku tetapnya merlupi-lupi samamu, cintanya aku. Ape gudang aka tawaran-tawaran yang lain dia meninggalkan kekasihnya dan lain sebagainya. Jadi tidak ada kita yang mampu setia atau bisa seperti Tuhan menepati janjinya. Tetapi Tuhan ahanaung di baga-baga hon ibana, ahanaung di dokon ibana, doho di basa-basa dewata pasti ikon pasauton na do HP itu pada waktunya. Karena Tuhan mempunyai cara amang inang untuk merealisasikan setiap firman yang sudah Dia sampaikan kepada kita melalui firman yang kita baca, yang kita dengar di tengah-tengah kehidupan kita. Alani di sodo hita di papos rohatta naporsyota manginang songon bangsa Israel nakin Tuhan kembali meyakinkan kepada kita, meyakinkan iman kita bahwasanya walaupun kehidupan yang saat ini kita alami begitu pahit, begitu sakit, banyak penderitaan, banyak pergumulan, tantangan kehidupan yang menghampiri kita, atau bahkan sahid sorimago na toktong say pabiar-biar hok kita varian baru Omikron saat ini amang inang alai di dalam situasi ido ikut tahap porsyai, kita harus yakini bahwasanya janji Tuhan itu tepat pada waktunya. Janji Tuhan itu akan Dia berikan kepada kita bahwasana saya donganan nado HP kita. Tuhan tidak pernah membiarkan anak-anaknya, orang-orang yang percaya kepadanya
dibinasakan oleh dunia ini. Alai sai di bait Tuhan itu cara asa melua kita sian hagogoton namasa di tonga-tonga ni portibion. Maka asa boy HP kita posrohatta madalani nguluta do hagugo otta manginang. Songo topik ni minggu ta sadarion firman Tuhan odo nagabi pondasi hatani di mata do nagabi ujakan di bagasan ngulutta. Mari kita semakin giat membaca, mendengar, merenungkan firman Tuhan serta menghidupi di dalam kehidupan kita. Dung tajaha bibel tahun Alkitab tahun godang dorisi aka baga-baga ni dewata yang mau dia berikan kepada kita. Alai molodak ya tajaha bibel tahun, maka kita tidak akan tahu apa-apa saja berkat yang akan Tuhan berikan kepada kita. Amang inang alani marlas ni roh ama hita molo boy do hita mabigi jamita ganuk ari manang naro hita nakin tubagas coroon jala taruli hita di hatani dewata alani husukku maju hita amai inang molo nakin rokok kami firman Tuhan itu harus menjadi pondasi kekuatan dalam hidup kita. Suku-suku tu hita bohado tahe pakilalau muna molo dung dibigi hamu jamita orang ama maju ate bohado pakilalau muna among dung dibigi hamu jamita manang dijah hamu hatani di batatahe dabodo lubang do pakilalau muna manang semakin terbebani do hamu lubang inate udang tebo pasti ahado bagaimana perasaan kita bohada pakilala atta manginang molodung tajaha hatani debata molodung tabigi hatani debata tabado semangat muna tahe tabado pakiri muna manang legabe laus mahi udo hamu dumi begi hamu jamita daung kan pasti tambah semangat haruau perjamita molo ngahu jaha bibel molo ngahu begi aka jamita apalagi ketika kita benar-benar di dalam situasi terpuruk kesesakan itu menimpa kita dung ta jaha ta begi hatani debata dungi ada perasaan nyaman ada sepertinya ada semangat yang baru adong pakirimon nei baru ada ketenangan hati teguh sesaat nang pesa sitongna setelah itu apa masih tetap ada persoalan alai pasti ketika kita sudah membaca atau mendengar firman Tuhan itu ada dampak dalam diri kita ketenangan lubang pakilala atta ala boy kita dikuatkan kembali dengan firman Tuhan itulah kuasa dari firman Tuhan yang kita baca itu amang inang alani hui ngok doti tidak dana diajari guru sekolah minggu kuau jangan hanya dibaca itu Alkitab nina kan alai ahana dijaho hafal ya nina kenapa demikian asa molo adong pe tantangan iblis nanti menggodamu apalagi tidak dana iba diajar kosongoni nanti tiba-tiba iblis bilang ambillah itu barangnya itu, curilah itu, cubitlah dia, jahatlah kau sama dia, menipulah kau, berbohonglah kau. Tiba-tiba firman Tuhan yang sudah saya baca itu mengingatkan, unang ulahonida. Ternyata yang saya hafal tadi, yang saya baca, yang saya tinggalkan di dalam hati dan pikiran, itu menjadi kekuatan mengalahkan iblis yang menggoda saya. Mau lo pojok pakilala aku, hui ngok mo. Hamu akan naluja dohok nasorat Roma hamu upasonak pe hamu ninna tenang muse labok muse pakilala atta amang inang sehingga semua persoalan kita tantangan zaman itu juga bisa kita hadapi dan bisa kita lawan amang inang dengan kekuatan satu hatani debata dengan firman Tuhan molomar pea hami nabudari dohok remaja dok naposo godang donasi damat dokon kami masih ragu-ragu dengan masa depan kami bagaimana apalagi ini zaman sekarang setiap saat menggoda kami
mulai berek kami di Facebook manang di YouTube ate remaja doh akka dana adong disi lalap maniop HP 5 sampai 7 jam ujungnya gabe poha matana gabe dang boy buka alanga silau biat tongkan sai tutup nama tutup ala sai lalap ima biar dope rohani kaya anak kota ternyata menjalani kehidupan mereka. Bagaimana masa depan kami? Alani marhi TPA nami nabudari udokok kami. Dengan apakah seorang muda dapat mempertahankan kelakuannya bersih? Yaitu hanya dengan firman Tuhan. Holan hatani debata do HP nagabi hagogo on kekuatan mengalahkan segala godaan apapun itu. Kekuatan apapun itu, musuh apapun itu, firman Tuhan yang mampu memberikan jawaban kemenangan bagi orang yang percaya. Amin. Alai mata bona molo hita mangulu di bagasan porsea hita di hatani di mata adong pakor honna. Alai bohama dohono tamang inang sai na adong dope halak na makilala. So adong lapatan na so mergugu hatani di mata selilingod di bagasan nguluku nina. Masih ada juga orang yang berkata demikian. Tang adong lapatan na marisuang do sude akka hatani di mata na ubigi selilingon. Pernah ada tulisan di surat kabar dikatakan seseorang menuliskan di surat kabar di dokod di sini. Perlukah kita mendengar khotbah atau tidak? Rikok do hita mabege jamita manang daw. Tiba ini mana di tulisan nih. Menurut saya sudah 30 tahun mendengar khotbah, bahkan sudah lebih dari 3.000 khotbah yang sudah saya dengarkan. Dan menurut saya tidak ada satupun khotbah itu tinggal di dalam hati saya. Saya rasa itu sia-sia saja. Marisuang naik HP. Habis waktuku pergi ke gereja 30 tahun. Ternyata tidak ada tinggal dalam hatiku. Ipiaka perjamitai loja nasida HP. Sesuan so tinggal sorong na gawe tinggal ibagas rohakku. Nina nasida amang inang dan banyak perdebatan komentar-komentar di tulisan nasida nuaing tuhita suku-suku tuhita adong do tahe laba na hamu mabige jamita adong do kan manginangkan adong do kan ala na dihilala hamu do saya masih penting rikok do pe jamita itu au rikok do pe au macalo hosa hanguluan marhite hatani de bata marhite jamita rikok do pe HP au memberikan waktuku untuk menerima firman Tuhan. Maka jangan kita merasa sia-sia marisuang nai somarla baharorokku tu gereja. Memang dang marla baharorona tu gereja. Molodang benar-benar dia membuka hatinya mau mendengar firman Tuhan. Molo holan harorona tu gereja on holan maniop HP doa kalana asing marisuang madah. Karena menginangkan alai tidak akan sia-sia ketika dia datang ke gereja ini, dia merasakan bahwasanya firman Tuhan itu adalah kebutuhan hidupnya, adalah napas di dalam hidupnya. Maka mari kita katakan kalau firman Tuhan itu adalah kebutuhan hidup kita yang tidak boleh kita tinggalkan. Molo idahan si inumon, kita katakan itu adalah kebutuhan kita amang inang yang harus kita konsumsi. Melodang manga kita dang minum kita gali-gali do kita kurang tenaga kita alai ikolobisiani do honota firman Tuhan itu di dalam hidupku di Matius opati ai dada holan si panganon natama di kita nagabi hanguluat ta alai setiap firman yang keluar dari mulut Allah itulah juga menjadi kebutuhan hidup kita orang-orang percaya. Alani semua kita harus berkata firman Tuhan itu adalah makanan bagi saya. Firman Tuhan itu adalah nasi, adalah minuman di dalam hidup saya. Di 55 ayat sadayna kidokon nama uas doa Tuhan. Alani idokon nama uas samuro Tuhan. Nama lehamuro Tuhan. Semua akan Tuhan berikan. Sungguh dia memolota bereng di Bibel teate. Di jolon di Bibel tokan gambar songon gambar ikan. Songon idong ngulutta. Kita seperti ikan yang ketika dia jauh dari air dia akan markepor deh mate doi gali doi bana. Itulah firman Tuhan bahwasanya kita setiap saat itu harus melekat di dalam Tuhan, harus selalu membutuhkan firman Tuhan
yang menjadi kekuatan di dalam kehidupan kita amang inang. Meskipun kita katakan sudah seringnya aku dengar khotbah, anga mula kula jamitai nga 30 tahun saya mulai sekolah minggu saya ido hubege jamita ngabe, tapi jangan pernah katakan bosan, jangan pernah katakan sia-sia. Mari suang kita mabege hatani de bata alai tahamolateo ma amang inang molo tungboi ganuk tabege hatani de bata selalu mengingatkan kita firman Tuhan masih mau menegur kita, firman Tuhan masih mau meneguhkan jiwa kita, firman Tuhan masih mau mengubahkan kita menjadi pribadi yang lebih kuat. Itu yang harus kita syukuri. Bohama laswadong halak napai ngotok kita segama nguluta alai moleate mah rohita tu garijaon. Inilah kekuatan untuk kita. Rohita tu pertanyaan mamuse kekuatan yang harus kita pakai amang inang. Alani firman Tuhan itu sangat dahsyat dan luar biasa hasil manang dampak dari firman Tuhan yang kita dengarkan di dalam kehidupan kita. Mertua mahita meladong dope sanga dope kita manangihon hatani debata di bagasan ngulutta. Hatani debata mampu menjawab setiap tantangan zaman, hatani debata mampu mengatasi setiap persoalan hidup kita, dan hatani debata do hape nabui mapahen lasro hatta madalani ngulutta. Apa yang ada di dalam dunia itu tidak mampu menjamin kebahagiaan yang nyata bagi kita, tetapi firman Tuhan itu segala-galanya memberikan kesenangan bagi kita amang inang. Adong dosa ada ilustrasi di dok, ada seorang petani yang tinggal di daerah yang rawan badai salju. Badai salju. Alani biasanya dang gawe mabiar dok halak keluar ala salju. Badai salju belga mabiar dok halak keluar. Alai si petanion riko tibana molohola dijabu ibana dang boibe di ulai ibana ulonna alani ikon karijo do ibana ikut tuladang do ibana bangula ulonna alai molo keluar ibana tentu badai salju itu akan dibuang me ibana songoni alai dipikiri ibana bohama teninna ujungnya dia ambil tali diikat ma digoting no tali i dungi diikat ma musedi tiang rumahnya diikat tali i dungi diikat di goting nah di jolonai dotong ladang na manang polak nah dungi di bay matali i gajang ujung na boy may bana satu luar ala diikat goting na do tali tu tiang rumahnya sehingga walaupun kuat itu angin dia tetap kuat. Bahasa diikat di mana asa unak moloro angin alogoi kok di mana manang molo neng mulak pe ibana muse boido marhite na dililit to ni bana tali iga bi boido sahat tu jabu kosongoni do kita dia memiliki kekuatan tadi tali itu tiang itu amang inang ahado daboi gabe o jahatta pondasi yang kuat dalam hidup kita salinai huingot kami tu kita imahata ni dewata firman Tuhan itu sangat penting menjadi kekuatan dalam hidup kita remaja naposo anak-anak juga orang tua onang adong siak kita nambat toko ngasai behata ni debata na hubege ngabe daung alai sai mauas mahita mainang sai malai mahita selalu merindukan firman Tuhan di dalam kehidupan kita supaya apapun yang kita kerjakan dalam hidup kita boleh tercapai. Itu edetakan rapon Tuhan Yesus buka ulonmu ikon tu ibana guru honomu dege ma bogas nai unang bogas musa diri dalani alai ihut toma bogas ni Tuhani asa unang gabe mapar kita molo tapasahat jumolo ngulutta tuadopan ni Tuhani ido dilehon naki marhite epistel saluhuk nado hita nunga taruh lihatani debata saluhuk nado boni idi sabur hot tu hita amang inang sia-sia tete hotna sahat tu nawagodak kita firman Tuhan itu selalu diberikan kepada kita yang menjadi pertanyaan perenungan bagi kita sudahkah berbuah firman Tuhan yang kita dengarkan itu di dalam kehidupan kita alai postur rohanami firman Tuhan yang sudah kita dengarkan itu haruslah menjadi berbuah
di tengah-tengah kehidupan kita, dan buahnya pun banyak. Dang hola 100 nak hirokon 100 ono 10 marang 30 dang lobi sianima pasu-pasu parbue ni hatani debata di bagasan ngulutta amang inang ikon ta parhatopo do songon na idokon par pesalmen 110 sia ayat 105 hatamido sulu-sulu ni patu jalang hati goran di dalamku, firmanmu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Alani amang inang unang maholan sebatas nama bigi manangi-nangi hita di hata ni debata songon di Jakobus sada ayat 22 1 20. Jangan hanya sebatas pendengar, tetapi biarlah kita juga menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan yang memiliki pondasi yang kuat di dalam firman Tuhan. Nah, diibaratkan orang yang kuat di dalam firman Tuhan, ima songon halak na pauli bagasnya di atas batu karang yang teguh. Ketika datang alogo manang udan, dia tetap berdiri. Tetapi orang yang tidak hidup di dalam firman Tuhan, arus dunia ini hujan yang kencang akan merobohkan imannya, karena dia tidak memiliki pondasi yang kuat. Alani amang inang hatani depatama nagabi ojakan di bagasan ngolutta na mengajari kita marengula rasa sulota di bagasan ngolutta. Itulah senjata kita untuk semakin mengerti bahwasanya Tuhan berkuasa dan janji-janji Tuhan itu akan dia tepati sesuai dengan waktunya Tuhan. Martua mahalak nama nangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Martangiang mahita. Moleate ale Tuhan debata Jehovah sai di pasunggul hokodoh Tuhami Tuhan akan aporsea tuko. Nasahata ni debata naung hucalo kami salelengod di bagasan ngulu nami. Mulai siya ito nami Tuhan satu tikion dipaingot Tuhan kami dang mula buti hata di debata alai marparbue dui di bagasan ngulu nami. Alai ni Tuhan ajari kami asa huha berjuhok kami lahu mabege hata ni debata maca hata ni debata manangihon dohot makanguluhon hatam di bagasan ngulu nami. Ay huboto kami Tuhan hatami do sulu-sulu nipat nami jala hati uron di dalam nami patau kami Tuhan dangadong hagugoon nami di portibion dukon ni asini roham alani asa tungboy kami mangalo akasumbia ramasa nya dia dukon portibiot tu kami hatam nabadia nang hubege kami ima nagabe senjata nami ojakan pondasi di kami lahu mangalo akana masa di ngulu nami dohot napahotton haporsion nami molo mangadopi paru kilon arsak ni roha kami di ngulu nami Tuhan. Unang baik kami gabi lilu unang baik Tuhan si parion nami on holan nama nangihon hata-hata akan asodenggan dari pasahat portibion alai saya upake kami masih parion nami on mabigi hatam nabadiai hubuka kami maroha nami marparbue matuhan hatam nabadia na hubigi kami salelengon asa taruli kami dilasni roha nanaing lehonomu kami rapon Tuhan Yesus hubuka kami ulon nami doko bogas mina yang ihutono nami asa hasonanga calon nami di bagasan ngulu nami suaton hatami di tonga-tongan ning ngulu nami mulai akada danak remaja sekolah minggu naposo bulung ama ina naung lanju usia nang ako parhalado ni huriam Tuhan asa suan hatam nabadie di roha nami sai masih holo mahami mauas mahami manang yokko di bagasan ngulu nami parmudu-mudu pardalanan ni ngulu ni ruas ni huriam Tuhan asa molo rapoko kami di ngulu nami on calon nami ma akka hasonangan pasu-pasu nanay lehonomu Tuhan kami godang akka ruas ni huriam Tuhan na tongon di bagasan parsahiton doho di masa-masa pemulihan dangadong naso tarpatu paho kodo padauni na sumurung Tuhan na mga leon hai pason hamamalum ni akka na parsahiton tuaka na marsahit leon mahai pason tunasida aleamang pasrohan nami nasida tong marpakiri mo tuko di sude situasi na diadopi nasida pakkobasion di tonga-tonga ni huriamon urupamu kami parhalado nang ruas ni huriam asa di bagasan hasa daun doho songo pargue ni todi hatam nabadiai di kami rap kami Tuhan paululihon hurian namion manada asi doho holong ni roham saat tu homa daging doho todi nami di bagasan ari sadarion asa pos rohan nami mangitoko di bagasan ngulu nami Shalom mahami marhiti anakmu Tuhan Yesus martangya kami tuko. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita hu tapasahat ma pelean paduahon.
jongjong tai dehon ayat opan. Tai dehon ayat tolu. Tatangya ko mapiliat tatu adupani di bata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gicang. Odo haruruan ni salu sileo-leo na dinggan doho na sauli bangsa na muliutus. Pasatami masya na nilomi tu kami pilihan nami tu ko. Sa ijalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasupaso may jalaramoti. Aso parasya kami pilihan non pati bulhon arajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalamu tadahami gudang ni silehon-leon mitu kami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama namina di Banua Gijang, say pinarpadia maguarmu, say Roma harajonmu, si saud malomoni roham di Banua tonga songon di Banua Gijang, leho matu kami sadarion hangoluan siapari, say samadosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sia Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasar homada mena tutod ditabe amin.
Selamat hari Minggu madihita amainang Tuhan memasu-masu ita horas.